Cicosbi Gymru yn nwy ar ugen yr Eidalwyr ac maen nhw am i redeg hi Ciara Bevan at Amy Evans. Y bel yn cael ei chario gan Rachel Taylor. Shona Powell Hughes yn gri ond yn cael ei rwystro. Carys Phillips at Rebecca Rowe. Ond dal ychydig o fodfeddi yn bryn o'r linell. Nawr dyma'r cyfle a'r prop Caryl Thomas yn croesi am gais. Cynta'r gêm, yr Eidal dim, Cymru 8. Melissa Betoni yn taflu i'r lein. Elisa Giordano yn ei dalu'n dda. Maen nhw am ei symud hi. Isabella Locatelli yn cael ei thaclo. Yr Eidalwyr yn ei lledu hi. Y cefnwr Manuela Furlan yn y linell gefn. A Manuela Furlan drosodd am gais i'r Eidalwyr. Maen nhw'n ôl yn y gêm. Silari yn dadlwytho cyn i Ellen Evans i thaclo dros yr yslis. Carys Phillips yn Môn y ryg at Rachel Taylor. Yr Eidalwyr yn cael sefyll. Cic-os bydd ddod os na sgorydd Cymru fan hyn. Y bel yn ara. Mel Clay yn ennill rhyw droedfedd arall. Nawr mae'n cael ei lledu i'r olwyr. Y bas hir gan Robin Wilkins, Dydgu Hywel yn torri tu fewn ac ail gais i Gymru. Tipyn gan Dydgu i'w wneud, yn dal y bel wrth i ffigyrnau ac yna rhediad cry a phenderfynol i groesi'r linell am gais. Rachel Taylor yn codi ac yn dal y bel yn lan. Ysgarmes symudol. Y bel yn nwylo'r capten Carys Phillips. Y pac bellach yn llawer rhy gry i'r Eidalwyr. Mae Carys Phillips wedi croesi'r linell ac wedi tirio. A bellach mae'n yr Eidal 8, Cymru 20. Gwaith rhagorol gan y blaenwyr. A'r capten Carys Phillips yn tirio. Mae'n rhaid i'r Eidalwyr gadw'r bel yn fyw. Sophia Steffan at y blaen ysgellwr Isabella Locatelli. A ras lawr yr ystys. Ond tacl ragorol gan Dydgu Hywel. Seren y gêm. A dyna hi'r chwib ola. Merched Cymru yn dechrau pencampwriaeth y chwe gwlad gyda buddigoliaeth haeddiannol yn yr Eidal o 20 pwynt i 8. Na, mae'n hapus iawn, ond o'n i'n gwybod gyda'r profiad wedi cael yn yr Eidal, wedyn mynd i fod yn gêm galed iawn fan hyn, a fel mae wedi gweld gyda'r tair blwyddyn diwethaf yn y chwelad, ond na, nes o'n dda, dechreuon ni'n gryf, ond yn hapus iawn ar y diwedd gysyn ni'r buddigoliaeth. Allwch chi ddim curo'r ysbryd sy'n mewn tîm fel tîm Cymru, rhywun peth efo'r dynion. A mae'r rheolwyr yn gwneud siŵr bod popeth yn rhedeg yn ysgafn. Mae o'n deimlad braf i fod yn rhan o'r sgwad. A fel mae pob sgwad yn dweud bod ni fel teulu bach, a dwi wirioneddol yn teimlo hynny eleni.